Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Saya Sri Purnomo, Bupati Sleman, mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat di Kabupaten Sleman yang telah berpartisipasi dalam mensukseskan pemilu di 17 April 2019, baik pilihan presiden, wakil presiden maupun legislatif. Dan pemilu sudah berjalan dengan lancar, aman, kemudian selesai. Mudah-mudahan nanti setelah terpilih siapa presiden dan wakil presiden dan juga anggota legislatif baik yang ada di pusat, provinsi maupun Kabupaten Sleman, mari kita bersama-sama membangun Indonesia, membangun Resiman Yogyakarta, dan khususnya lagi kuda membangun di Kabupaten Sleman dengan semangat kebersamaan, gotong royong tanpa membeda-bedakan siapapun yang ada di Kabupaten Sleman. Dengan kebersamaan, Sleman akan menjadi lebih maju dan masyarakat lebih sejahtera dan bahagia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.